Dokter Anne, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon byen, mersi. Ou'n lev granmaten ozordi? Wi. Dokter, nou pe koz lo sida, apre nou parl en pti gin lo sa kolok ki ti fer Maurice li menm. Me toudabor, ki sitiasyon aktyel HIV dan Sesel la? Bon, toulezan mon ganny demande sa kestyon, ki sitiasyon HIV. E letan nou regarde isi Sesel, an 2017, Carol, nou ti annan nou 86 zonm e nou ti annan nou 26 madanm e fi ki ti enfekte pandan sa lannen 2017. E la, letan nou regarde, depi Zanvye ziska Septanm, nou annan bann nouvo dimoun ki'n ganny enfekte, ki'n ganny raporte. E la, nou annan nou 56 zonm e nou annan nou 31 madanm e fi ki'n ganny enfekte, ki'n ganny raporte konman enfekte sa lannen. Me akoz toultan i plis zonm? I en kestyon ki nou demande dan larezyon, letan nou fer kolok, i paret ki dan tou nou bann zil, eksepte Mayotte, ki bann zonm i ganny plis enfekte ki bann madanm. E sa nou kapab lye li sirtou avek bann konportman a risk. Par egzanp, letan ou pe regard bann dimoun ki pik drog dan lavenn, i plis bann zonm ki bann madanm. E apre sa, lot fakter risk, bann zonm ki annan relasyon seksyel avek bann lezot zonm, sa osi i met zot plis a risk pour ganny HIV. E letan ou regard osi bann dimoun dan prizon, i plis bann zonm ki bann madanm. E tou sa bann popilasyon kle, i feature ki annan plis zonm ki madanm ki ganny enfekte dan nou larezyon. Letan ou'n dir prizon, enn de bann kestyon ti'n leve lo sa size prizon, ki pozisyon Minister Lasante lo sa size prizon? Eski zot pe fer okenn keksoz pour okenn prevansyon, pour ogmant plis? Bon, i annan en lanket ki'n ganny anmennen par APDAR sa lannen, e zot pou donn nou en rapor lo la. E letan i ganny rapor, definitivman, Minister Lasante, nou pou annan nou rol pour nou zwe. Nou deza annan en sant lasante dan prizon ki nou partaze avek lotorite prizon, me pou annan bann grann liny. Me pour lemoman, nou, nou donn servis parey okenn lezot sant, nou donn bann servis lasante, nou donn tretman bann dimoun ki enfekte, nou fer tou bann lezot keksoz ki nou fer pour bann lezot dimoun an deor, pour lemoman. Me eski i vedir ki i annan bann madanm ki pa pe servi kapot? Ki mannyer? Konmsi? Bann madanm ki ganny enfekte, eski i vedir ki zot pa pe servi kapot, oubyen zot pe sorti avek bokou bann lezot partner? Bon, i annan, parey ki nou pe dir kapot, i annan de kalite kapot. I annan kapot zonm e kapot madanm. E dan letan nou regarde, pandan plizyer lannen, nou'n fer plis marketing kapot zonm. Kapot madanm in vini lo market, nou'n entrodwir li, me i pa'n vreman enfiltre dan popilasyon konman enn bann metod prevansyon. Gard zot lentere? I pa vreman, non. Madanm i kontan, wi, vre, i santi li an kontrol, me in vwar li pli fasil pour servi sa kapot zonm oubyen fer en zonm servi. E nou ti a kontan, dan lefitir, ki madanm i pran son responsabilite osi, ki i deside si li i anvi servi en kapot, ki i kapab servi en kapot zonm, menm si sa zonm pa le servi. E la, le 1er Desanm osi, i Lazournen Enternasyonal pour SIDA. Koz en pti pe lo kote Minister Lasante e lo kote National AIDS Council li menm, okenn aktivite ki zot pe fer pour komemor sa lazournen. OK. Tenm ki nou'n gannyen avek l'ONUSIDA sa lannen, l'ONUSIDA i sa lorganizasyon Nasyon Ini ki okip bann zafer HIV ek SIDA. E zot tenm ki zot in swazir se Know Your Status HIV, konn ou stati. E konn ou stati an de fason. Si ou pa konn ou stati, si ou pa'n fer ou tes, oubyen ou pa asire, ou deza fer ou pa konnen, kot ou fer ou tes pour HIV. E si ou deza konn ou stati, ou deza konnen ou annan HIV, ki ou stati anvizaz ou tretman? Eski ou pe ganny trete byen? Eski ou viris dan ou lekor i endetektab? E toulede, tou dimoun i annan en par ladan, tou dimoun i kapab partisipe dan sa zournen. E Sesel, nou pe met bokou lanfaz osi lo teste. E Nasyon Ini, letan i ti lans son plan stratezi o nivo global, ti annan trwa lobzektif, sa 3-90 ki souvan nou tann nonmen. Premye 90, savedir 90% bann dimoun ki enfekte i konn zot stati. E dezyenm, 90% bann dimoun ki konn zot stati i lo tretman. E trwazyenm, 90% bann dimoun ki lo tretman i ganny trete byen e zot viris i endetektab. E partou dan lemonn nou vwar sa premye 90 i nou pli gran defi, ki zot sa bann dimoun ki annan HIV, ki dan popilasyon, e ki pa ankor ganny detekte. E E sirtou Sesel, nou konnen i posib, i kapab annan 1000 dimoun, me nou pa'n kapab fer sa estimasyon akoz nou popilasyon i pli pti ki bann lezot popilasyon, i mwens ki 100 000. Me nou konnen apepre, letan ou regard nou letid ki nou ti fer an 2012, ki i posib i annan apepre 1000 dimoun dan popilasyon ki afekte. Me i annan zis 676 ki ti pe ganny swiv lannen pase, ki montre ki posib i annan ankor lezot ki pa'n zanmen fer tes, oubyen ki'n fer tes, ki'n kasyet, ki pa konnen, ki pa'n vin devan pour trete. E sanmenm sa ki nou pe fer sa demars, rode oli sa bann dimoun, lekel zot, e ofer zot sa tes, ofer zot tretman e tret zot byen. E louvraz i vin pli difisil si sa bann dimoun pa pe zanmen vin devan. Wi. Sanmenm sa ki fer ki dan Sesel, parey dan lezot pei, ou bezwen servi diferan stratezi. I pa zis en kestyon dimoun pour vin klinik, i pour vin fer son tes. Ou bezwen al anver li, nou bezwen fer plis dan bann landrwa travay, nou bezwen fer plis dan bann landrwa kot dimoun i frekante. Si i annan bann dimoun ki abitye al dan serten landrwa, par egzanp dan geto, ou bezwen al laba. E ofer dimoun sa tes, menm si zot pa demande. E nou pou menn bann pli bon stratezi dan lefitir. Par egzanp, Minister Lasante an lannen 2019 pe anvizaze anmenn bann nouvo fason teste, par egzanp, bann self-testing ki nou pou anmennen lannen prosenn. Dokter, i annan dimoun ki zot dir, "A, mwan, mon pa al klinik, akoz klinik zot pa konfidansyel, ler ou al fer tes, tou dimoun apre in fini konnen ki ou gannyen, ki ou isi, ki ou la." Eski i en fo konsep sa? Mon pa kapab dir i en fo konsep, me i en leskiz. E pour sa kantite dimoun ki'n fer tes Sesel, pour sa kantite dimoun ki annan HIV, pa nou tou ki konnen. E menm mwan, si ou pou demann mwan ozordi, mon pa pou konnen lekel ki annan HIV, lekel ki napa. I annan bann pasyan ki mwan mon konnen, akoz mon'n travay CDCU, mon'n travay en pe ek zot. Me pour dir ozordi lekel egzakteman, mon pa pou kapab dir ou. E i annan sa konsep, i vre, i annan enn de ka vre ki dan lepase dimoun i dir ou koumsa, i krwar son nouvel in pase. Me ki nou'n vwar resaman, dimoun i pe servi bokou klinik prive. Si zot in santi ki zot pa kapab al dan en lot landrwa, zot in al dan klinik prive, e la klinik prive in double son kantite tes ki i pe fer, ki i pe demande. I annan ki fer zot menm, me i annan ki pe anvoy kot Minister Lasante, zot annan zot metod, zot sistenm an plas, e bokou dimoun pe al laba. Nou pa pe dir zot al laba, me selman si ou santi ki sel fason pour ou konn ou stati se al dan en klinik prive, ou kapab fer li. Me si kot Minister Lasante avek lafason ki klinik prive i fer, i menm zafer, non? Bann tes ki servi, i bann tes o nivo, i bann tes ki'n ganny aprouve par l'OMS, Organizasyon Mondyal Lasante, e nou fer sir, si i annan okenn pti dout, nou, kot Minister Lasante selman, se nou ki bezwen fer konfirmasyon. Vedir letan en dimoun in al dan prive, menm si in ganny trouve ki reaktiv avek HIV, avek sa tes, nou pa pran li konman en keksoz defini, konman en keksoz pozitiv, i en tes ki nou apel li en screening test. E la, sa dimoun sa i vin kot Minister Lasante pour fer en konfirmasyon, pour gete si vre i pozitiv. Si i annan okenn dout, ou refer, ou fer dimoun retournen. Me selman sa bann tes ki pe servi, bann o kalite, o nivo e ki ganny aprouve par l'OMS. En pti teks ki'n antre, Dokter, letan nou pe koze. Zis en pti lenformasyon ki i pase lo rezo sosyal osi, i dir, i annan, parey ki mon'n fek dir, sa zafer dimoun i perdi konfidans dan Minister Lasante akoz zot dir dimoun i fann zot nouvel, e li sa dimoun i pe dir i annan menm bann lezot ners ki pa neseserman pe travay dan sa seksyon, mon krwar i pe koz CDCU, ki i fini konn ou nouvel avan ki ou'n gannyen. Mon pa pou dir ou sa i vre, me selman i posib. Parey si ou'n ganny detekte dan letan ou'n vin lo ward medikal. Savedir letan ou'n vini, ou malad, dokter in bezwen fer ou tes, e sa in bezwen ganny, dokter in bezwen konnen si ou annan HIV oubyen non, pour li kapab tret ou. E alors, i posib ki sa bann dimoun, sa staff la, i ki pou konnen. Oubyen letan en manman in ganny baba, ler in fini ganny baba, sa kot CDCU oubyen kot maternite, i bezwen fer konnen sa ners ki pou al okip sa pasyan apre ki in sorti lopital pour ankouraz li pran latizann, pour donn ti baba latizann. Tousala i annan sa ki nou apel shared confidentiality. Savedir i annan bann dimoun ki bezwen konnen, ki oblize konnen si sa dimoun i annan HIV ou non, e la sa lenformasyon i kapab ganny partaze. Me i pa zis ou pou pibliye kot nou pou dir tou dimoun. Si en dimoun pa neseserman ki i konnen, i pa pou konnen. kan nou pe koz bann madanm ansent, sirtou ler en madanm ansent i deza annan HIV li, in vwar li ansent, e letan in fini delivre son baba, ki risk i annan avek sa baba la? OK. Ler sa transmisyon manman pou al kot zanfan, pou al kot baba, i kapab arive dan okenn parti lansentman. Ler madanm i pou ganny baba, parey ou konnen i annan sa lakord lonbri ki pe anmenn disan kot baba, e disan i sa landrwa kot i annan viris, si sa madanm i enfekte. E pandan lansentman, i kapab arive, sirtou dan bann dernyen semenn, ki sa madanm i transmet viris avek son baba. E en lot risk ki pli for ankor, se ki pandan lakousman osi, i annan sa bann transfizyon disan, parey nou dir, kot lesanz disan ant manman ek baba, baba ek manman. E la osi, i kapab annan transmisyon HIV si sa manman i annan. E en lot konsern ki nou annan, se letan madanm in fini ganny baba, la, prezan, ler i pe donn tete baba, i kapab, si li enfekte, i pa pe trete oubyen i pa pe tret byen, i kapab transmet avek son baba. E i pa konseyab, savedir, pour donn tete? Non, i konseyab pour donn tete, me i konseyab osi pour konn ou stati letan ou pe donn tete baba. Si ou napa okenn risk, ou krwar ou napa okenn risk, ou kapab kontinyen donn tete ou baba. Me si a okenn moman ki ou krwar i annan en risk, ou servi kapot, oubyen ou fer en desizyon definitiv ki ou pou servi kapot tan ki ou pe donn tete baba. Akoz sa ki nou konsernen avek se ki sa, ler en manman i ganny enfekte pour la premyer fwa pandan lansentman oubyen letan i pe donn tete, son risk transmet i ogmante akoz sa kantite viris dan lekor i ogmant en kantite e son risk transmet i bokou plis. Savedir ler ou fek gannyen la, si ou pe donn tete baba, i for probab baba pou gannyen. E sa ki nou pe dir dimoun, protez ou lekor pandan ki ou pe donn tete baba, pa zis pa donnen. Me sa ki enportan se ki ou, tanzantan ou pe fer ou tes. Si menm letan ou'n akouse ou ti negativ, ler ou vini postnatal ou fer ou tes. Ler ou vini ankor, si ou krwar ou'n ganny enfekte dan okenn moman oubyen ou annan okenn risk, ou refer ou tes ankor. E si ou krwar baba i kapab in ganny enfekte, ou si ou pozitiv, definitivman ou pou bezwen fer tes ti baba. Si ou reste negativ, nou pa pou bezwen teste ti baba, wi, me selman si ou'n sanze, ou ti negativ avan, apre la ou'n vin pozitiv, nou pou bezwen teste ti baba. E a sak moman ki zot vin fer postnatal, zot pou bezwen fer tes, si sa madanm li menm li, dizon, i dan dout. Wi. E nenport ki, pa zis pour postnatal, okenn dimoun, si ou annan okenn dout, si ou konnen ou'n met ou lekor a risk, oubyen ou partner in met ou a risk, dan okenn fason, oubyen ou pe servi drog dan lavenn, si ou annan okenn risk, demande pour fer ou tes. Konmsi parfwa dimoun pou dir, be miss pa'n demann mwan. Be miss kekfwa i pa'n mazin lo la, akoz ou'n vini, ou pa'n dir li nanryen. Ou demande si ou krwar ou bezwen fer en tes. Se pa miss osi, nou al lo premye tes, ou ti negativ. Ou ti negativ, wi. I pa neseserman i pou al demande si ou pa dir li. Wi. Apre dokter, pour aktivite le 1 Desanm ankor, i annan aktivite ki zot pe fer Praslin, mon konpran? Bon, aktivite le 1 Desanm, le 1 Desanm i Zournen Mondyal Sida. E nou pou lans li Mahé avek Praslin toulede. E lo Praslin, wi, nou pou lans li. Toulede nou pou fer li 10 er bomaten. Lo Praslin nou pou fer li kot Pension Fund Building. E la pou annan en pti seremoni. E pou kontinyen avek tes ki pou fer, HIV testing ki pou fer lazournen antye. E isi Mahé, sorry, isi Mahé nou pou fer li lo Freedom Square. Le 1 menm sa. Le 1 Desanm, toulede menm dat, menm ler. E lo Mahé, pou annan Pure FM ki pe fer en roadshow sa zour pour pas mesaz sansibilizasyon avek piblik. E an menm tan, pou annan teste lo laplenn, e pou annan bann diferan aktivite ki pe pase, nou demann bann dimoun ki abitye vann bann keksoz pour vini. I pou annan bann aktivite sansibilizasyon par Minister Lasante. E pou annan bann lezot aktivite, nou dir dimoun vini, i pa zis ou pe vin teste, e Miss Malcouzane Larivière Anglaise pou vin ek son team. Zot osi, zot pou vin donn plis lenformasyon dimoun, ofer sa tes. E si ou annan okenn lezot keksoz ki ou anvi pase, ou kapab ganny en slot lo sa Pure FM, si ou annan en lenformasyon ki enportan konsernan HIV ek sida. E ki ler i konmanse sa, le 1 Desanm, lo Freedom Square? Lo Freedom Square i konmans 9 er bomaten. E toulede, kot Pension Fund, i konmans 9 er bomaten, me selman lansman ofisyel, nou pou fer li 10 er dan toulede landrwa. Lansman ofisyel, 10 er. Ofisyel, 10 er, wi. E dokter, le 1 Desanm sa, en Freedom Square, apard sansibilizasyon, apard bann free testing ki zot pe fer, eski i pou annan okenn, pandan sa lazournen, okenn lezot eleman spesyal, apard bann dimoun ki pe vin vann zot zafer? Wi, sa, OK, la, pou annan bann games, i annan bann dimoun sport ki pe vini, pou annan bann lezot group ki pou vini, pou annan bann diferan manifestasyon. Me anmenmtan, parey dan bann lezot sant lasante, dimoun pou kapab fer zot tes. Si zot pa oule vin la lo Freedom Square, i annan enn de bann sant lasante ki pou kapab, ki zot kapab fer zot tes. E Youth Health Centre, li, i pou reste ouver sa lazournen li osi. Si i annan manrmay, i annan bann zenn ki pa oule vin la lo laplenn, Youth Health Centre pou ouver sa zour, e zot osi zot kapab fer zot tes. E si son Vandredi avan, bann lezot sant lasante zot osi pou ankouraz bann dimoun fer tes. E dan ou sant lasante, si personn pa demann ou, ou ale ou demande pour ou fer ou tes sa zour, akoz i tre enportan pour ou konn ou stati. Sa ti zafer nouvel, ankor en teks ki'n antre, i dir, mon tande kot ners pe fann nouvel pasyan lopital, sirtou maternite, zot koz bann pasyan ki fanmir i tande, e bann fanmir ki la menm dan lopital i tande, e fanmir i al dir sa pasyan. Bon, ki mon pou dir, i pa zis an konsernan HIV ki si en keksoz i mars mal ki nou pa raporte. Si nou krwar dan okenn fason ki nou pa'n ganny trete dan en fason ki sipoze nou ganny trete, si nou krwar nou vin ganny fannen dan okenn fason, nou devret apros sa dimoun ki ansarz, fer li konnen, petet pa zis lo ward, oubyen sa dimoun ki pe ansarz, sa ners ansarz pour lopital, sa ners ansarz, sa dokter ansarz pour lopital, la nou fer nou konplent, e nou kapab menm met li an ekri, e i annan envestigasyon ki ganny fer. I posib, annan dimoun kekfwa i krwar i pe koz lo la, i pa neseserman leka. So, nou bezwen fer en envestigasyon sak fwa ki dimoun i panse ki son drwa in ganny vyole dan okenn fason. Dan sa ka, i vin kot Minister Lasante? I vin, wi, i met son konplent devan, wi. E Minister Lasante i take it la koumsa, me avan lenvestigasyon, okenn keksoz ki fer, oubyen i al direk dan lenvestigasyon? Non, nou demann en rapor ordinèrman. Konmsi ou pa zis pour dir vre sa dimoun in dir koumsa. Ou demann en rapor, ou ekout toulede kote, e si fodre annan plis pour fer, e sa dimoun i ganny apele, oubyen si i annan okenn keksoz ki ganny fer, okenn desizyon ki fer, Minister Lasante i fer li. E nou tann ti koz statistik pli boner, lo kantite ka sida la aktyel, depi Zanvye ziska la, dan bann ka sida HIV, eski i annan okenn lanmor la, depi Zanvye ziska la, dizon Oktob? Wi, i annan lanmor. Mon pa napa sa bann figures egzakt ek mwan ozordi, me selman i annan dimoun ki'n mor, e malerezman, i kontinyen annan bann dimoun ki mor avek sida, pa zis Sesel, me osi dan bann lezot zil Losean Endyen. E enn bann keksoz, e se sa stigma. Dimoun i per vin devan akoz i krwar ki si i vin devan i pou ganny trete diferaman. I espere ziska dernyen minit letan i nepli kapab, la fanmir i anmenn li lopital. La aprezan, dokter pou sey bataye, pou sey sov son lavi. E bokou fwa i tro tar. E i annan par kont i annan dimoun ki'n deza konmans tretman, me apre i pa pe pran byen son tretman, bezwen aret tretman, e la sa dimoun, son sitiasyon i agrave. I agrave. E sa dimoun i mor avek sida. Me i pa devret leka. E i annan dimoun ki'n ganny, letan in ganny sida, in ganny bann lezot maladi asosye avek sida, in ganny en kanser, in ganny en bann lezot maladi oportinis ki in fer li, ki'n agrave ankor, e sa dimoun in mor. So, i annan bann diferan sitiasyon kot dimoun in mor avek sida, i pa devret leka, la ki nou annan latizann. So, si i annan en dimoun i konnen i annan HIV, i vin devan, i vin kot CDCU, dokter pou donn li latizann. I a ed li, i a swiv li, i annan bann lasosyasyon, parey HASO ek lezot lasosyasyon, ki kapab donn li sipor pour li kontinyen pran son tretman. Si sa dimoun pa konnen si i annan HIV, i fer son test. E si ou annan HIV, i annan dimoun la pour ed ou. Ou annan ou fanmir, i annan zanmi, i annan lezot dimoun, i annan dimoun ki ou kapab met konfyans ladan pour kapab ed ou kontinyen avek lavi Ou lavi pa terminen letan ou ganny en diagnostik HIV. Si ou'n ganny enfekte, ou pa konnen ki mannyer ou'n ganny enfekte, ou still vin devan. Nou pa pe kondann ou pour dir ou'n ganny dan sa fason. Menm en dimoun in ganny atraver drog, atraver sireng sal, nou still tret li avek latizann. Konmsi nou pa pe diskriminen pour dir ki fason ou'n gannyen, ki fason ou pa'n gannyen. Me ler, konmsi parey en dimoun, i pa konnen, parey nou dir, i pa konnen si i annan HIV, me selman letan i vin kot dokter, i pe dir son bann sentonm ki i gannyen, ki relye avek HIV, e li i pa konnen, eski sa ners, sa zofisye ki la, i rekomann li, i request avek li pour fer en tes? Sa ki nou pe demande ki okenn dimoun, menm si i napa sentonm, ki vini, ou fer li sa tes dan en klinik. Savedir letan en ners oubyen en dokter i fer ou tes, i pa vedir ki i krwar ou annan. I pe zis dir ou, nou pe fer ou tes pour konn ou stati, parey i pou tyek ou tansyon, parey i pou tyek ou disik, ou nivo disik dan lekor pour gete si ou napa dyabet, parey i pou tyek ou lapeze, ou grander, tou keksoz, ou BMI, pour gete ki ou stati ou lasante, ou pe demann li pour fer HIV. Ou pa pe dir li i annan. E sa parfwa dimoun i en pti pe retisan, i dir, a, i krwar, ki i krwar li, i krwar mon annan sida. Non, i pa, mon krwar i annan lapros ant le de, konmsi ki mannyer i ganny pase, ki fer nou en pti pe retisan pour al fer sa tes. Wi, savedir si en ners in ofer ou, oubyen dokter in ofer ou, parey sa de trwa zour ki pe vini la, dimoun pou fer ou, i pa pe pwent pour montre ledwa lo ou li, i pe zis fer ou, i pe sansibiliz ou pour ou konn ou stati vizavi HIV. Si prezan ozordi ou dir, ozordi mon pa anvi fer sa tes, ou a dir li, mis, ler mon vini laprosenn fwa ou a fer, me selman otan ki ou kapab fer li ler ou ganny ofer. En mannyer ki ou pa pe retarde pour konn ou stati pour ou kapab konmans latizann si ou enfekte. Dokter, aprezan nou pou koz en pti pe lo sa kolok ki zot, en delegasyon anba ou direksyon, zot ti al Moris pour sa kolok ki ti fer. Annou koz en pti pe lo la li menm, sa kolok. Bon, kolok, 17enm kolok ti fer Moris, e kolok i fer toulezan. Kolok i en regroupman tou bann dimoun ki enplike dan sa batay kont HIV ek sida dan larezyon. E tou bann zil i ganny reprezante, i annan apepre 300 dimoun ki la. E i pa zis bann travayer lasante, me i osi bann lezot sekter gouvernmantal, parey medya. I annan osi bann pasyan, zot, e bann dimoun ki afekte, i kapab zot fanmir oubyen dimoun ki konsernen. Tousala i regroup ansanm e nou ekoute ki annan pour nou, o nivo mondyal, bann devlopman pli resan. I annan bann profeser la ki vin met nou azour ek bann devlopman pli resan. Apre sa, nou diskite, i annan bann latelye kot nou diskite nou bann defi ki nou pe zwenn dan sakenn nou bann landrwa. Par egzanp, pour bann ners, ou annan en latelye pour ners, pour laboratwar, pour psikolog, tou bann dimoun paramedikal. E si i annan okenn bann keksoz ki pe fatig nou, oubyen ki konsern nou. Par egzanp, en keksoz ki ti monte dan sa landrwa, sa lannen, ti konsernan caring for the carers. Ki mannyer nou pran swen avek sa bann dimoun ki pe pran swen avek bann pasyan. Akoz apre en serten moman, zot osi zot bezwen sa soutyen. E parey pour o nivo bann pasyan, zot konsernen avek sa stigmatizasyon ki kontinyen, pa zis par lezot dimoun, me osi zot, zot santi stigmatize par zot menm. Zot otostigmatizasyon, kot zot menm, zot krwar dimoun pou get zot diferaman, alor zot konport zot dan en fason diferan. Apre, pour bann dokter, nou get plito bann zafer tretman, ki bann nouvo tretman, si annan okenn bann difikilte ki ou gannyen avek bann serten molekil. E la nou ti pe regard pa zis pour HIV, pour epatit, ki mannyer nou kapab tret plis dimoun dan larezyon. Avan nou kontinyen, dokter, annan dimoun ki'n call, nou ti pe koz HIV, mon ti pe koz sentonm, zis in call pour demande ki sentonm HIV. Bon, HIV, laplipar ditan, napa sentonm. So, i fo dimoun i bezwen konpran ki ou pa pou konnen si ou annan HIV oubyen non. Me, dan serten group dimoun, ou pou gannyen de trwa sentonm. Savedir, letan en dimoun i fek ganny enfekte, dan sa premye semenn, dezyenm semenn, i kapab ganny parey en pti flou. Konpran? I ganny la en pti lagorz fer mal, lekor fer mal, i fer en pti pe latou lerim, ki mon imazinen in ganny en flou. E i annan dimoun, letan i ganny sa bann sentonm flou, son sentonm i agrave, kot i bezwen admit lopital, i kapab ganny en nemoni, i kapab ganny, mannyer ou dir sa, parey lafyev for. I pa arete, konmsi i kontinyelman. Wi. Me laplipar dimoun, li, i pou zis ganny sa bann pti sentonm, apre i pou byen. I pou ganny, konmsi dan lakour, i pou zis refer, i pran en Panadol, en pe delo, i fini. Painkiller. I fini. La, prezan, sa dimoun, i kapab, i ganny bann glann ki aparet dan likou, dan lazanm, partou, me i posib osi i pa gannyen. OK? E sa, si ou krwar ou'n ganny en risk, ou'n pran en risk, ou'n dormi ek en dimoun ki ou krwar in enfekte, la ou kapab soupsonnen ki ou'n kapab ganny HIV. Me selman, bann premye zour, letan ou pou fer ou tes, i pou negatif. Ou bezwen esper ankor en semenn, apepre dan 21 zour, pour ou kapab ganny en tes definitif pour gete si ou'n gannyen ou non. Me pandan sa letan ki ou tes i negatif, akoz ou pa ankor devlop bann antikor, ou still kapab enfekte en lot dimoun, akoz ou nivo viris i vreman o dan ou lekor. E sa dimoun i kapab zanmen i konnen, i pa'n fer son tes, i pa zanmen konnen, oubyen i dir ou son tes ti negatif, i pa'n refer. E la i ale pandan plizyer lannen, ziska son sistenm iminiter i konmans ganny afekte. E letan sa dimoun son sistenm iminiter i ganny afekte, savedir son bann selil blan dan son disan i ganny afekte, i ganny afekte par sa viris. Viris, letan i enfekte sa bann selil blan, sa bann selil blan i mor. E selil blan i sipoze protez nou kont maladi. E letan napa sa kantite selil blan dan nou lekor, la maladi i antre, sa dimoun i konmans ganny bann maladi oportinis. Savedir bann maladi ki ordinerman pa ti pou afekte li, la i fer li malad. So i pou ganny okenn bann pti maladi ki pase, i pou atrape. I atrape. La menm ler nou dir sa dimoun i pe konmans ganny bann AIDS-related complex, ganny bann opportunistic infections. Me apre sa dimoun i kapab i repran ankor, i ale, e la i devlop maladi sida. Kot prezan son sistenm iminiter i vreman deprimen, son CD4 i ba, i mwens ki 200. La nou dir sa dimoun in antre dan sa staz. Me malerezman, kantite dimoun i vin kot nou dan sa staz deza. Fini tar. Wi. E parfwa i annan ki'n vini oparavan, me personn pa'n sispekte konmkwa i annan HIV. Konm dimoun pa'n mazin lo la. E li sa dimoun osi, i pa'n anvi koz lo la, i posibleman i per. E sanmenm sa ki nou pe demann bann travayer lasante, okenn dimoun, sentonm ou pa sentonm, ou fer li sa tes. Ou fer li sa tes. En mannyer ki si i konnen, i konn li boner, i ganny met lo tretman boner. Pour li byen, akoz ler i vin tar la, pa fasil pour ou repran sa sistenm iminiter, pour ou relev sa bann selil blan, sa bann CD4, pour ou kapab refer li byen ankor. So, si i vin en staz pli avan, pli boner, la, letan ou donn li latizann, son sistenm i repran, i refer, i vin pli byen, ou pa pou konnen. Ou pou get en dimoun, bon, si parey i annan dimoun ki ou pou regarde zanmen, ou pou konnen si sa dimoun i annan HIV, pa montre dan figir. E sel fason pour li konnen, se zis pour ou fer en tes. Pour ou konnen dan son disan si i annan HIV ou non. Me dokter, letan in ariv sa staz, parey, dan bann dernyen staz, malerezman, letan zot vini, in ariv sa staz, letan ou pe partaz sa lenformasyon avek sa dimoun li menm, ki zot reaksyon? I annan, i deza, i annan dimoun i deza i annan soupson ki i posib. Se posibleman akoz i pa'n vini avan. Me letan in ariv sa staz koumsa, dimoun, nenport kwa ki ou pou dir li, i vreman i aksepte. Si ou dir li in ganny en kanser, si ou dir li in ganny sida, si ou dir li i annan en lot maladi ki grav, ki ou pa kapab fer nanryen. Dimoun bokou fwa i aksepte akoz i deza annan en soupson ki pa i pa'n dir son fanmir. Me i pli difisil pour fanmir. Akoz si pour ou, par egzanp, al dir sa dimoun, pour al, i dir ou koumsa eksplik son fanmir, ou pour al koz ek son fanmir, la, bokou fwa. Akoz sa lenplikasyon, si en dimoun ki annan en partner, ou bezwen prezan pour al rod partner, si i annan zanfan, ou bezwen get zanfan. Konmsi i annan en lenplikasyon pli larz. Sanmenm sa ki nou krwar i annan bokou stigmatizasyon avek HIV. Akoz i pa zis en kestyon endividyel, me letan en dimoun i enfekte, i son lantouraz osi ki afekte. Apre, i annan dimoun ki senpleman reste dan son pti kwen, letan in ganny sa lenformasyon, in aprann sa, i reste dan son pti kwen, i prefere pa koz ek personn. Se sa. Pour okenn maladi, parey i annan dimoun, konmsi letan in mor ki dimoun i konnen i annan kanser, son fanmir i konnen. I dir i pa le anvi personn konnen. Li menm li, i anvi zis reste dan son pti kwen. I le viv ek son sekre. Me i nepli ler pour nou viv ek sekre. Akoz sekre, i annan lasistans. Konpran? I annan, ou kapab, i annan dimoun, son kanser in fini, sepa, in propaze dan son lekor. I konnen kekfwa i pa pou viv. Me avek HIV, ou kapab ganny latizann, ou kapab kontinyen viv, ou annan ou proze lakaz ou anvi fer, ou kapab fini. Pe ganny trete. Ou annan ou zanfan ki ou anvi en zour ale liniversite, ou kapab vwar li al liniversite. Ou kapab vwar li demen, i osi tou in vin, in ganny en soz, en profesyon. So, i pa lafen dimonn pour ganny detekte avek HIV. Ou kapab kontinyen viv e viv byen. Wi, ou bezwen pran medikaman tou lavi, me nou espere dan lefitir ki lasyans i a trouv en gerizon pour HIV oubyen kanmenm en vaksen, parey ek Ebola. La prezan, avek lasyans in dekouver vaksen, nou ti a kontan nou osi, en zour, avek HIV, nou ganny en vaksen, nou ganny en gerizon. Pour retourn ankor lo kolok, dokter, nou ti'n ariv lo sa staz ki nou ti pe dir, zot ti pe koz lo bann diferan staz, bann kestyon ki zot ti pe demande ant sa bann pei ki zot in zwenn ansanm. Apre zot ti pe koz lo hepatit, me selman nou pa pou tro tous hepatit ozordi, nou pou plito reste lo sa HIV sida menm, akoz hepatit i dan enn nou size ki pe vini in the coming weeks. Nou reste lo sa kolok menm ki ti arive Maurice. OK, kolok ti en moman tre for kot letan dokter, ners, pasyan i melanz ansanm, kot nou kapab fran ek kanmarad. I annan en kantite keksoz ki monte. Kekfwa, parfwa, nou pa realize, pe arive pasyan, kekfwa i santi li en fason, i pa'n kapab dir sa dokter. E la, i annan sa loportinite pour li partaze avek lezot dimoun. E i annan bann dimoun ki pe viv avek HIV, zot annan, zot ganny sans pas zot mesaz, pran laparol, vin devan, dir ki annan pour dir. E sa i moman pli for kolok, ki letan bann dimoun i vin devan, la, i napa diskriminasyon, i napa sa stigmatizasyon. E i osi en moman kot lezot dimoun pe viv avek HIV dan larezyon, i zwenn kanmarad, i anmenn en sipor avek kanmarad. Parey nou vwar dan tou nou pei, nou annan sa stigmatizasyon kot dimoun pa pe vin devan pour devwal zot stati. E dan larezyon, ler zot zwenn ansanm, savedir zot zwenn bann lezot dimoun e zot kapab partaz zot leksperyans, regarde ki mannyer zot pe swiv zot tretman, si annan tretman ki annan okenn difikilte, la zot anmenn devan e nou regard ladan. So, sa i en lot platform ki vreman enportan dan kolok. E lannen prosenn kolok pou fer La Réunion, e apre sa pou retourn Sesel. E letan zot fer tou le lannen, i preski bann menm kestyon ki leve, oubyen annan nouvo devlopman letan zot zwenn? Bon, nou baz li lo nouvo devlopman. Par egzanp, letan sa bann profeser i vini, sorti laba Lafrans, zot vini, zot ki fer plis resers lo HIV, lo hepatit, zot vini, zot anmenn sa bann nouvo devlopman, e nou swiv sa bann laliny. E sa lannen nou ti koz bokou lo bann zafer drog, lo bann zafer hepatit, lo bann zafer HIV. E letan zot in anmenn tou sa la, aprezan nou pe dir, be OK, nou ti devret fer en demars dan Losean Endyen ki nou tret tou nou pasyan avek hepatit C. E la, sa bann dimoun la, i ti annan Gilead ti la, me sa bann profeser, zot pou koz avek sa bann lakonpanni pour gete ki mannyer nou kapab ganny sa latizann a en meyer marse. En mannyer bann pei, vi ki nou bann pei napa kantite dimoun, nou kapab benefisye avek zot bann proze o nivo global. So, sa i bann benefis ki osi ki anmennen, letan nou pe partaz tou nou bann leksperyans ansanm, la, sa bann lakonpanni i pare pour ed nou. E annan okenn keksoz ki zot in diskite, letan zot in Moris, ki letan ou'n tourn isi, ou vwar ki ou kapab enplimante atraver Minister Lasante lo HIV sida li menm? Wi, parey nou pe dir pour tretman hepatit, i en keksoz ki nou pe follow up, i ti'n deza annan demars avek Gilead, avek Dokter Morel. Me la nou pou avek profeser, enn sa bann profeser, Profeser Tardy, li osi pou al fer en pledwaye pour nou, pour nou kapab fer sir ki Gilead i bouze avek sa proze. E en lot keksoz, par egzanp, prevansyon avek test, avek fer test, parey self-testing, ki dan larezyon i pa telman komen, me selman dan lo kontinan, i en keksoz ki lannen prosenn nou Sesel, nou ti anvi anvizaze entrodwir atraver Minister Lasante. Ki sa i vedir self-testing? Bon, dan en prosen progranm nou pou koz lo la, me selman i letan en dimoun i kapab fer son tes, e ou ed li pour li fer son tes li menm, me osi pli tar, parey bann partner, bann dimoun ki, bann fanm ansent, zot osi zot kapab ganny ofer en tes, menm si zot pa vin klinik. Mon demann sa bann kestyon. Apre, dokter, sa aktivite ki pou fer le 1er Desanm li menm, sa enn Freedom Square, avek sa enn Praslin, pou napa okenn nanryen ankor? Non, i annan en kantite, parey mon pe dir, dan bann klinik, vi ki nou pe koz lo konn ou stati. Apre nou bann partner osi pe mobilize. E APDAR i enn mon konnen ki zot pe fer en latelye Vandredi, le 30, zot pe fer latelye pour montre bann dimoun ki mannyer pour al anver bann diferan group, pour zot fer outreach, e apre sa, zot pou al outreach dan trwa diferan distrik, zot pe al Beau Vallon, Anse Boileau e mon krwar Les Mamelles. E la, zot pou ale pour fer plis tes dan sa bann popilasyon kle. E zot pou kontinyen semenn prosenn osi, Lendi, Mardi, Merkredi, zot pe fer li avek lapwi Minister Lasante. E nou travay en kantite avek bann diferan partner dan Minister Lasante, i pa zis Minister Lasante, me selman avek bann diferan partner nou fer en kantite. E parey lo nivo Minister Lasante, zot pou al dan bann diferan landrwa travay, par egzanp, dan serten lotel ki zot in demande pour vin koz ek zot staff, dan lekol post-segonder, kot site. Konmsi pou annan bann diferan aktivite throughout. Defi ki nou annan parfwa, kantite fwa, e se ki dimoun i le nou vini, sak fwa ou vini, ou vin fer son bann tes, me se ki nou napa sifizaman teknisyen laboratwar pour met dan tou landrwa. Sanmenm sa ki parler nou fer bann aktivite global. Par egzanp, letan nou pe dir avek dimoun pour Sanmdi, olye ou pe fer kat, senk pti aktivite anvil, nou tou nou vin lo Freedom Square, e la, nou tou nou vin fer nou tes, i annan bann latant, personn pa pou vwar ou. E i pa zis HIV, ou pou kapab tyek ou tansyon, ou pou tyek, wi, ou nivo disik, ou tyek ou BMI, ou fer bann lezot keksoz ankor, ki menm si ou pa anvi fer ou tes HIV desito, ou kapab vin desann, vini, vin fer ou bann lezot tes osi. Pour benefis bann dimoun ki pe regard nou la ozordi bomaten, dokter, avan nou terminen, okenn, konsernan HIV, sida li menm, bann ki pe viv avek sa maladi deza, bann ki pa ankor gannyen, okenn mesaz ki ou annan pour zot la bomaten? Bon, nou mesaz i reste parey, konn ou stati lo nivo HIV. E si ou'n deza fer ou tes en fwa, me prezan la ou pa asire, ou fer ou tes ankor. Menm si kekfwa ou krwar ou asire, me selman i for probab kekfwa ki ou'n kapab pran en risk. Ou kapab fer ou tes ankor. Si zanmen ou'n fer ou tes, ou ale ou fer ou tes HIV. E si ou konnen ou HIV, ou annan HIV deza, ou ale ou demann dokter pour tyeke si ou tes pe mars byen. Si ou kantite viris dan ou lekor i ase ba pour ki ou pa devlop okenn maladi. E en keksoz apre pour demann dimoun osi, pa montre ledwa lo sa ki nou konnen i annan HIV. E parfwa i pa vre ki sa dimoun i annan HIV, zis dimoun i krwar, alors i tret li diferaman. E sa stigmatizasyon ankor, parey nou dir, i vreman for dan nou bann zil. Dokter, mon konnen mon'n dir avan mon dernyen kestyon, me selman konman nou pe koz lo sa zafer HIV, en keksoz ki'n vin dan mon latet la, what about bann dimoun ki ganny abize seksyelman? Parey nou dir en rape. Kekfwa en dimoun an deor, parey souvandfwa i annan bann prizonnyen ki sove, ki al fer sa bann aksyon parey kont bann dimoun. Ki mannyer zot risk i ete la? OK. Okenn fwa ki annan vyolans, vyolans seksyel, ou risk pran HIV i pli o ki dan en relasyon normal. E letan en dimoun in ganny vyole, oubyen in ganny abize seksyelman, nou annan sa ki nou apel en post-exposure prophylaxis. Savedir i annan en latizann ki ou donn li, i en latizann HIV, ki ou donn li pandan en mwan pour li pa ganny HIV. E fodre sa dimoun i raporte avan 24 er, e tre probab, avan 48 er, me selman pli bon avan 24 er, ki kapab konmans sa latizann pour anpes sa transmisyon arive. Me labi seksyel i en realite dan nou kominote. Si okenn zanfan i ganny abize, nou bezwen fer son tes HIV, akoz parfwa, letan nou konnen i tar, oubyen in ariv plizyer fwa, ou bezwen fer son tes, si i pozitiv, nou kapab met li lo tretman. Parey nou dir bann zanfan ki ki manman pe donn tete, si sa manman souden in devlop HIV, in ganny HIV, ou bezwen teste son zanfan. Akoz menm si nou pe teste tou bann manman ki ansent, me i annan sa risk letan i pe donn tete, la nou kapab teste zanfan. E apre okenn fwa, si en dimoun in deza servi drog dan lavenn, ou bezwen fer son tes HIV. Si en dimoun, par egzanp, si ou en partner en dimoun ki pe servi drog dan lavenn, ou osi ou bezwen fer ou tes HIV, menm si ou pa pe servi drog. So, letan ou regarde, nou tou nou bezwen konnen nou stati HIV. E ler nou pou'n fer sa, si nou tou nou'n fer nou tes, sa lannen nou annan nou plis ki 15,000 tes, nou annan en rikord, plis ki 15,000 tes HIV ki nou'n fer Sesel. Avan sa nou rikord ti 14,000. E bokou dimoun, me i annan dimoun i vin plizyer fwa dan en lannen vin fer son tes. Me nou ti a kontan ki sa bann ki zanmen in fer, oubyen ki pa konn son stati, i vin devan. Kanmenm i pa vin ozordi, i pa vin demen, i a vin semenn prosenn, me avan lannen fini, ti a bon ou konnen pour ou kapab pran sa mezir pour al lo tretman, pour ou viv, pour ou kontinyen viv. Dokter Anne, mersi bokou. Mersi pour fer letan la bomaten pour vin ek nou, pour vin donn nou en pe lenformasyon e anmenmtan lo sa kolok ki zot ti ale, bann nouvo devlopman, e bann keksoz osi pour bann dimoun osi ki dan lakour ki pa ti konnen. E alors, nou pe demande, parey Minister Lasante pe dir, ou ki pa'n zanmen fer ou tes, sey desann kot Minister Lasante, oswa le 1er Desanm, i annan free testing ki pou fer lo Freedom Square, e desann al fer ou tes e ou a konn ou stati boner, parey dokter in dir, pour prevant okenn keksoz pli boner posib. Dokter, mersi bokou e nou swet ou tou le de bon avek aktivite le 1er Desanm e bonn zournen ozordi osi. Mersi, Carol.